Bir Minecraft videosu çekeceğiz. Hemen başlayalım. İlk öncelikle buradan create new diyelim. Generate random diyelim. Bugün sizlerle kıyma makinesi yapmayı öğreteceğim. Hemen şöyle şuraya yazalım kıyma makinesi diye. Çok güzel olacak. Kıyma makinesi Survivalda da işinize yarayabilir. Ama ilk öncelikle yumurtaya ihtiyacımız var. Hayvan yumurtası yani. Tamam. Şunu hemen başlatalım. Tamam. Şu flat yapalım daha iyi olsun. Biraz başlaması zor oldu. Tamam. İlk öncelikle arkadaşlar taşı alıyoruz. Sonra şundan alıyoruz. Ve sonra dur bir dakika. Kum neredeydi? Kum şuradaydı. Neredeydi? Kum burada. Ve son olarak da inek yumurtasını alacağız. Bakayım. İnek yumurtası. Yani istediğiniz hayvan olur. Ama içinden et çıksın daha iyi olur. Hemen bakın arkadaşlar. Böyle 3 tane şöyle. Sonra böyle yapıyoruz. Biraz yükseltiyoruz. Biraz yüksek olsun. Tamam. Sonra ilk kuarsı alıyoruz. Kuars şilap. Sonra şöyle ve şöyle koyuyoruz. Sonra bunu yapmak için şimdi inekleri böyle koyalım bir sürü. Ne kadar et çıkmasını isterseniz. Kum. Bakın şimdi. Evet. Bakın arkadaşlar. Bir sürü etiniz oldu. Bakalım. 16 tane et ve 6 tane de derimiz oldu arkadaşlar. İşte böyle yapabiliriz. Bu bizim kıyma makinemiz olur. Böyle yararlanabilirsiniz. Lütfen videoma like ve abone olun. Ve hoşça kalın arkadaşlar. Başka bir videomuza kadar.